mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ino imene timakhala tikuphunzitsana kuchokera buku lopatulika. Pa programu yathu ya tsiku la lero, monga nthawi zonse, muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, komanso ndimakonda kukhala ndi mnzanga apa Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe, mmodzi mwa Sanduliza. Programu imene yamatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies mogwirizana ndi mpingo wa Khristu monga mmene tamvera. Komanso ife Lilongwe School Biblical Studies tikufuna tikudziwitseni kuti ku sukulu kumeneku pano mwayi tsopano watsegulidwa wanthu amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri kuyambira chaka cha 2025 mpaka chaka cha 2026. Mwina ndinu ni mwana wanu kandi mbale wina wa mpingo wa Khristu pamene mmachokera amene angafune kumva uthenga umenewu, adziwitseni uthenga umenewu. Sukulu imene ndi yaulere kwa munthu amene ali wa mpingo wa Khristu. Timaphunzitsa anthu amuna okhaokha komanso akhale certificate yake ya form 4. Pamapeto timapereka nambala, mukuzogwiritsa ntchito nambala imeneyo pofuna sofunsa zinthu zambiri zokhudza sukulu kapena programu imeneyi. Pa programu yathu ya tsiku la lero tifuna tikambirane ponso pa zinthu zina zimene anthu mwina timakhala ogawanikana pa chinthu chokhudza imfa. Kwambiri sitifuna kukamba zokhudza imfayo, koma pa zinthu zina zimene zimachitika munthu mwina akamwalira. Anthu tikukhala mu dziko limene ena ukauza za imfa sagwirizana nazo ayi, safuna kumva. Pamene pala anthu ena amene za imfa ukamafotokozera makhala zochidwi kumva kuti zimene zidzandichitikiranso ine. Kaya ena timafuna kumva, kaya ena sitifuna kumva, koma ngati pali chinthu chimene wina aliyense chidzamufikire ndi imfa. Ndili wang'ono imfa ndingaganizira kuti ikozochitikira anthu ena osachitikira ine, koma pamene timakula ndazinde lina nenso monga inunso tsiku lina idzakufikirani ndithu. Tikaona buku la Mlaliki chapter chake cha 12 pa verse yake ya 7 amanena kuti fumbi ndi kubwerera pansi pomwe linali kale, mzimu ndi kubwerera kwa Mulungu amene anawupereka. Apa buku la Mlaliki inakamba za fumbi kapena thupi ndi mzimu umene umapanga munthu. Tikakamba za munthu amapangidwa ndi mbali ziwiri, mzimu komanso thupi limene tikulionali. Ndi Baibulo likutiuza kunena kuti thupi limene lili fumbi limabwerera ku thupi lizake limene limayika m'manda, koma mzimu umapita kwa Mulungu amene anawupereka. Ndeti ndiyoti munthu akakhala mwalira sizimakhala zathayi, kuti popeza tikakamukwirira m'manda muja ndetu waola zathayi, koma umakhala mzimu wake wabwerera kwa Mulungu. Ndi paphunziro lathu lero tifuna tikhalepo nthawi yayitali kwambiri kukamba za mzimu umenewu. M'bale wanga Kamalonje, monga mmene ndafotokozera kuti tikatuphunzira zokhudza kapena mufuna mulithandize pa zokhudza mzimu umenewu. Umene munthu akamwalira thupi limayikipita m'manda limaola, koma mzimu Baibulo kuti umabwerera kwa ndani? Kwa Mulungu amene anawupereka. Komano pamene ubwerera kwa Mulungu, nthawi zina anthu timakhala ndi chidwi kunena kuti kuti kwa Mulungu kwenikweni umakafikira pati, umapita kuti. Icho ndi china chimene anthu timakafuna kukhala nacho ndi chidwi. Timadziwa alesa akapeza yankho akamwalira, koma pamene tili ndi moyo Mulungu tifufuze tipatse chithunzithunzi. Zikomo kwambiri. Kodi munthu mzimu wake umapita kuti? Zikomo kwambiri. Mwabweretsa phunziro limodzi lofunikira kwambiri, makamaka potengeranso kuti pa nkhani yokhudzana ndi imfa yakhudzadi munthu wina aliyense. Zilipo zinthu zina mwina ukhoza kuzizemba koma sikamba zokhudzana ndi imfa. Mwalerodi kuti pa Mlaliki chapter 12 verse 7 amanena kuti fumbi limabwerera pansi koma mzimu ubwerera kwa Mulungu amene anawupereka. Ndizoonadi kuti mzimu adapereka ndi Mulungu. Chifukwa tikaonadi pa Genesis chapter 2 verse 7 timamva amene Mulungu amalengera munthu uja woyamba
kuti anati apadothera pasi nkuumba kenaka atawuzira mpweya wa moyo mphuno mwake. Mpweya wa moyo anthu ena amalakwa kumvetsa kuti munthu akamwalira ali ngati kupwetsa chubu cha njinga, kuti mukapwetsa chubu cha njinga mpweya uja umangotayika. Koma ponena kuti adawuzira mpweya wa moyo ndimene kuchitcha kuti mzimu. Zimene zosiyana kwambiri ndi mpweya wothira mchubu cha njinga. Pamene tikukamba za mzimu umene umachoka mwa thupi, tithandizidwapo makamaka powerengapo buku la Luka chapter 16, tikayamba kuwerenga vesi lake la 19. Buku limeneli ndiwerenga ndithu mpaka ndifika pa vesi la 27 poyamba. Ndipo panali munthu mwini chuma amavala chibakuwa ndi nsalu ya bafuta nasekera nadyerera masiku onse. 20. Ndipo opemphapempha wina dzina lake Lazaro adayikidwa pa khomo pake odzala ndi zilonda, ndipo anafunafuna kukhuta ndi zakugwa pa gome la mwini chumayo, komatu agalunso anadza nanyambita zilonda zake. Pa verse 22, ndipo kunali kuti opemphayo adafa, ndi kuti anatengedwa iye ndi angelo kunka ku chifuwa cha Abrahamu, ndipo mwini chumayo adafanso nayikidwa m'manda. Verse 23, ndipo mhade anakweza maso ake pokhala nawo mazunzo, naona Abrahamu patali ndi Lazaro mchifuwa mwake. Ndipo anakweza mawu nati, Atate Abrahamu, mundichitire chifundo, mutume Lazaro kuti avike ntsonga ya chala chake m'madzi nazizilitse lilime langa, pakuti ndizunzidwadi mlawiri la moto. Koma Abrahamu anati, mwana, kumbukira kuti unalandira zokoma zako pakukhala m'moyo iwe, momwemonso Lazaro zoyipa, ndipo tsopano iye asangalatsidwa pano, koma iwe uzunzidwadi. Ndipo pamwamba pa izi, pakati pa ife ndi inu pakhazikika phompho lalikulu, kotero kuti iwo akufuna kuwoloka kuchokera kuno kunka kwa inu sangathe, kapena kuchokera kwanuko kuyambuka kudza kwa ife sangathenso. Pafunso lanu lokhudzana ndi kuti mzimu umapita kuti munthu akamwalira, tafuna tithandizidwepo makamaka funso limeneli makamaka pakumvapo nkhani imeneyi yalembedwa pa Luka chapter 16 kuyambira pa vesi lake ya 19. Yesu ali pa dziko lapansi anafotokozerapo kuti panali olemera wina amene monga munthu olemera amavala za mtengo wapatali, amadya mosavuta, munthu wokonda osekerera pa moyo wake. Koma panali munthu wina amene anali munthu wovutika, ndipo anamutchula dzina kuti Lazaro. Ameneyi chifukwa chakuvutika zinampangitsa kuti akhale opemphapempha, komanso anakatengedwa kuti azikhala pa khomo la olemerayo. Ndiye chimene chimachitika, bwana uja akadya, ndiye kuti zotsala zija molomoti zipite kokatayika ndi zimene zimamthandiza osaukayo. Umoyo wa anthu awiriwa umayenda monga ndaneneramu. Malinga nkuti olemera ndi osauka ifa sisankha, inakwana nthawi kuti anthu awiriwa anamwalira. Tsono Baibulo lanena kuti anthu atamwalira, tsopano angelo anabwera kudzatenga moyo wa Lazaro kukawika ku chifuwa cha Abrahamu, pamene olemera atamwalira anayikidwa m'manda, koma moyo wake unapita ku Hade. Tsopano tukamba za Hade kumene tsopano womwalirayo wolemerayo anafikira. Tsono wanena kuti ali kukhala mlawira moto olemerayo, akweze maso patsogolopa anaona kuti pali Abrahamu komanso mchifuwa mwake muli Lazaro. Ndiye olemera amati, si Lazaro, kodi inu Abrahamu tatumani Lazaro kuti avike nsonga ya chala chake m'madzi kuti abwere kuno adzazizitse lilime langa. Ndipo Abrahamu akumuyankha kuti kumbukira kuti unalandira zokoma uli pa dziko, pamene Lazaro anakumana ndi zovuta. Tsono yakwana nthawi imene Lazaro asangalatsidwe, tsopano iwe utani kuzunzidwa. Komanso vuto lina ndili, pakati pa inu ndife pakatipa payikidwa phompho lalikulu, kotero kuti ngakhale mtima woti
anafunika abwere mulungu adakhalapo koma walikadatileperetsa ndi pompo. Koncho pamene pa baibulo lifotokozera kuti anthu akamwalira ndiye kuti kumalo kumene mizimu imasungidwa ndiye kuti kumatchedwa ku Hade. Koma Hade ameneyu ndi wogawika pakati, ndiye kuti mbali inayi ndi kumene kunafikira munthu wachuma, pamene tikawoloka phompho lupita kwinako ndi kumene kunafikira Lazaro. Choncho mukafunsa kuti mzimu umapita kuti munthu akamwalira, tikathandizidwa ndi buku limeneli ndiye kuti lili kutitsimikizira kuti amakafikira ku Hade. Hade alipo mmodzi koma wogawika pakati pali phompho ndithu. Ndithudi pamenenso matiyankha chimenecho chonaonaponso chinthu china pa vesi 23 imene munawerenga ija imene yakunena kuti ndipo dziko la akufa anakweza maso ake pokhala nawo mazunzo. Ndere zotionetsera ndithu umenenso kumakafikira mzimu ngati wakafikira kwa mwini chuma kumakhala kuli mazunzo, kumene kuli Lazaro kumene kumakhala chimwemwe chokhachoka. Komanso tikaona pa vesi 26 imene munafotokoza kalija kuti pali phompho ndithu kutanda zoti waukusa ngapite uku waukusa ngapite uku. Ndiye tanda zoti munthu akamwalira mzimu wake umakafikira ku Hade koma umatha kufikira kumene kuli mwini chuma kapena kumene kuli Lazaro. Ndazira timamva anthu ena kuti ndifa Lazaro rife afuna ndifa ovutika ife ndazira mazitenga pene koma munthu sanapatsidwe Lazaro ifoti ngovutika zinake Lazaro zinachitika kuti Lazaroyo anapeza kuti bwina pena alibe kutekera kota kazita sikuti tikamanda ni munthu ofutika ndi Lazaro dzina la munthu ndithu chabwino paende kuzoma kuti mwana wanga ndikambata Lazaro atakala zoona ndithu. Titokoze kuti matotiyankha kumene mzimu umafikira chifukwa kuti umene thupi limafikira tudziwa kale kumanda kumene makafikiridwa koma mzimu makafikira mbali naye. Funso lachiwiri imenenso anthu limakhala nawo pa zinthu zimenezi zokudza kuti kodi chimapangitsa njani kuti mzimu wa munthu ukafikire kumene kuli Lazaro kapena ukafikire kumene kuli mwini chuma. Zikomo kwambiri. Umangosankha ndi mwatsoka basi kuti ukagwera ukapena ukagwera ku. Pamenepo ndi mafunso lofunika kwambiri. Chifukwa ndadi nkumaganiza kuti tawerenga ukakhala osauka umakafikira kwabwino koma ukakhala olemera umakafikira kwabwino sandeyo tikapita kumalira kwa munthu olemera kuti avurori basi tikapita kumalira kwa munthu osauka ukapumula sepano zimachitika choncho kwina upita kuchifa cholemera upita kuchifa chosauka ukoza ukhala olemera ukoza ukafikira kumene kuli Lazaro ukoza ukhala osauka ukoza ukafikira kumene chuma. Chifukwa kulemera ndi kapena kusauka sindizo wapangitsa anthu akapezeka kwabwino kapena koyipa. Choncho ndifunso labwino kuti kodi ndi zinthu chimapangitsa ndi chani. Choyamba tidziwe kuti pa dziko lapansi pano pali anthu amene uthenga wa Mulungu kamalalikidwa ndiye kuti anthu ena akumvera kugonjera ndi kuchita ntchito zabwino kuchokera kumawu amenewo. Pamene pala anthu ena amene Mulungu akamalalikidwa alibe nawo ntchito, iwo amachita zokha zotsutsana ndi mawu wa Mulungu. Ndiye kuti pamene patanthauza kuti pala anthu ena sachita zabwino, pala anthu ena amachita zabwino kwa Mulungu. Choncho chimene chimapanga kuti ukapezeke kumalo abwino kapena ukapezeke kumalo oyipa ndi ntchito zimene ugwira uli ndi moyo pa dziko lapansi. Mwina chimene chinanenedwa pa buku ili la Luka chapter 16 tikawerengapo mu verse yake ya 29. Koma Abrahamu anati ali ndi Mose ndi aneneri amvere iwo. Chimene chinachitika uja wa mu lawira moto wa chuma mwini chuma uja pamene anayankhidwa kuti sangathe Lazaro bwera kumeneko kapenanso inu bwera kuno chifukwa pakati pali phompho. Ndiye adaona kuti ndiye kuti ine palibenso njira iliyonse ine zanga singapita kwa wasakabwera koma tsanadetse kumbukira kuti ndili na abale anga amene ndasiyali ndi moyo. Ndiye adati bwanji mutatuma wina akandichenjezera abale anga ku dziko cholinga choti iwo asadzafikirenso kuti kuno. Ndiye yankho apo amene kuti usadandaula kumene kuti ali ndi Mose. Amafuna kutanthauza kuti akamati ali ndi Mose chifukwa chakuti Mose mu nthawi imeneyo ndi amene amalalikira mawu a Mulungu. Monga masiku athu ano tili pansi pa ulamuliro wa Khristu. Ndiye kuti akadakhawu zimene zikuchitika lero akadanena kuti kuli atumiki a Khristu kapena kuti kuli Yesu.
chimene chafuna kutanthauza kuti ngati abale akewo amvere mawu a Mulungu zimene zingawapangitse kuti akagonjera mawu a Mulungu nachita ntchito zabwino, ndiye kucho sakakhala limodzi mlawira moto apita uku. Choncho mukanena kuti kodi chimapanga kuti ukapezeke uku kapena ukinawo nchiyani? Ndi ntchito zabwino kapena zoyipa zimene uchita uli ndi moyo pa dziko lapansi pano. Ngati uchita zimene Mulungu afuna, ndiye kuti udzikonzekera kuti ukapezeke kumalo abwino. Koma ngati ukana mawu a Mulungu nukugonjera uthenga wabwino lero, ndiye kuti ulidzipangira kuti ukapezeke kulawira moto. Titudi ndeti kutengera kuti mzimu wako ukapezeke kuti sizitengera kulemera, sizitengera usauka, koma zimatengera kuti kodi uli ndi moyo umachita chifuniro cha Mulungu kapena sumene chifuniro cha Mulungu. Alipo olemera ndithu akuchita chifuniro cha Mulungu. Awusiyana ndi mwina adamva olemera mzawoyo tisiyane nduyo. Ndi akakhala olemera akuyesabe kukhala mmawandani ma Mulungu. Mchamanya kuti mzako akakhala patsogolo iwe nokhala pambuyo, ndiye mwina wapatsogolo chakalerereka mkugwa iwe umadutsa pomosama. Ndiye chifukwa olemera walero ayesetsa zathu anagwa nazo. Ndiye ife zikhale ngati thandizo kwa ndani? Kwa ife. Ndiye choncho olemera alero ayesetsa tumvetsera mawu a Mulungu. Alipo sowena wopulupudza komabe alipo sowena osauka asauka pano koma phwanya sola Mulungu. Ndiye uluza mayiko awiri, kuno aluza dziko linalonso zosakala bwino. Tudziwa nthawi zina anthu amene amakhala anatisiya, amakhala anthu oti timakonda, akazi athu, amuna athu, ana athu, makolo athu kapena abale athu, koma kuti anatisiya. Ndiye ife amene tili ndi moyo nthawi zina timadzabwera ndi nzeru zonena kuti abale anga aja amene ndikuonera Baibulo anafa ali kunja kwa Yesu. Kodi sindingathe kuwapempherera kuti mwina ngati anafikira kwa mwini chuma asunthe apite uku popeza ine ndimakonda. Ndiye timaziona zimene mwina zochitika ndithu zimapembedzo zina. Ndiye ndikapemphera bathu amene anatisiya mwina anafa ali machimo, Mulungu akhululukire. Kodi Baibulo limanenapo kuti chani? Zikoza kutheka ino pempherera abale anga amene anafa ali kunja kwa Yesu kuti asinthe kumene ali akapezeke malo abwino. Zikomo kwambiri. Ndikupatsenipo chithunzi china kale kuti kupezeke anthu amamanga ziliza. Tudziwa kuti ziliza zimene amanga masiku ano au mamanga pa zifukwa zina. Koma ena woyambirira kumanga ziliza aja ndiye kuti samamvetsa bwino Baibulo. Chizindikiro chimene anthu anakayamba kuchita pamanda amakachita chifukwa choti m'bale wathu adamwalira, koma tikawerenga Baibulo zimene amachita sizikugwirizana. Amene uja akhoza kukapezeka kuti ali ku mavuto kwa mwini chuma. Ndiye tsopano tichite ife tizipita pamunda pacho kapembedza kuti Mulungu akakatimvera pembedzo lathu, ndiye kuti akasintitse kuti m'bale wathu ngakhala adapita anene kupita kotayika koma akachokeko. Ndiye poti kumanda nkokhala anthu ambiri pamunda wathu m'bale wathu chitikeke chizindikiro. Atwena anayamba umamanga zili zifanye zili ndiye amakakapa kapita nthawi abalaza makasungulya mundu acho kumachita mapemphero ukana utanga pemphero pa inu wake ingapempherere wina zokhala choncho. Koma funso kuti kodi koma nzotheka kuti zikhoza usintha yankolonera kuti ayi. Tikabwera pa verse yake ya 27 Luka chapter 16 verse 27 akuti koma anati pamenepo ndikupemphana Atate, makamaka tibwere pa verse yake ya 26 ndipo pamwamba pa izi pakati pa ife ndi inu pakhazikika phompho lalikulu kotero kuti wakufuna kuwoloka kuchokera kuno kunka kwa inu sangathe, kapena kuchokera kwanuko kuyambuka kudza kwa ife sangathenso. Nkhani iyi itanthauza kuti ngati Abrahamu anamuyankha olemera kuti pakati pathu pali phompho lalikulu, kotero kuti chifukwa cha phompho limeneli sizingatheke kuti munthu akhoza kuchoka uku kupita uku. Ndiye yankho limeneli ndimene likubwera yankho lone kuti sizingatheke. Ngati munthu afuna ndithu kuti asakafikire kulawira moto ali ndi moyo achite ziti zimenezo. Koma ngati adachita zomwenera kupita kulawira moto namwalira basi ndiye timenepo palibe kuchita mwina. Chifukwa pa Hebrew chapter 9 verse 27 akuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi ndipo munthu akafa basi ambekezera chani chiweruzo. Choncho palibe kuti amoyo akhoza kupemphera anthu amene adafa
ndipo anthu wakufayo nusintha kuti akuzupita kuyambuka kwinawo ayi chifukwa zimenezi anthu tikuluza ndalama anthu timatha kuwapereka ndalama kwa abusa kaya kwa ndani kuti ayayi gwirani apa abusa ndipempheni m'bale wanga mwina sanafe ali mwa Yesu ndi abusa aja kumenya pemphero pene paja kuti apitani basi zanu m'bale wanu ali pabwino osuntha baibulo silukamba za zimenezo ayi ndi maganizo athu chabe ndi maganizo athu chabe moti chinthu chofunika ndithu munthu ali ndi moyo amve mawu a Mulungu ali ndi moyo achite chiganizo achite chifuniro cha Mulungu ndithudi. Ayi tiyamikire kwambiri fo pa dziko lapansi pano pali zambiri zimene zochitika koma mwina anthu setu zoti nzolakwika chinanso chimenechi chomwe akapemphera anthu amene anatisiya kuona ngati tingachitepo kanthu business yangu wachita business yanthu tikaona pa zimene tiona mu zimene tizoona pa zibuku la Luka chapter 16 verse 19 mpaka verse 31 pa mwene chuma komanso Lazaro nthawi zina zimatipatsa mafunso onena kuti kodi tinene kuti pali zinthu zina zimene imfa kapena sizimatha ngakhale munthu amwalire titanene njo tikokhoti tolakwitsa mwina kuti pali zinthu zina zimene olo munthu amwalire koma sizimachoka mwa iyeyo koma sizimatha tikozokhale tunena molondola molondola ndithu zilipo makamaka apa kankhani yokhudza chikumbumtima ndiyelekeze kuti ine kodi mwine ndiyelekezeni kodi ndikamba munthu atakha kuti wachoka mdziko lino ndiye wapita ku America wachoka lero ndiye kuti zimene ndero mwina mundiyeserene ndipite ku America ino wapita ku America ndetse wano pamene wapita ku America lero ndiye kuti muli kumeneko ndiye kuti mwaleka uona zakuno koma ndiye kuti mwachoka kuli kodi zina zimene mwakhamuziona zili maganizo ndiye muli ku America kuja kuzikhala kuonera kuti zimene mudaziona muli kuno zimene zazomwe zizikumbukira koma zimene zikulephereni ndi zimene zizichitika kuyambira mawa ndiye munthu akamwalira ndiye kuti zimene anaziona ali ndi moyo chikumbumtima chimakhalapo tawerenga munkhani yathu yonena kuti munthu atamwalira mwini chuma amati poti muti Lazaro sangabwere kwa ine ndindipatsako thandizo la madzi ndiye nili nawo abale anga ndasiya basi ali ndi moyo ndiye kuti amakumbukira ndiye munthu akamwalira umakumbukira ndithu zinazoona uli ndi moyo komanso muchinanso nchoti ngati muone munthu wiso nchoti kuti atatamuona Lazaro umaonse atamwalira ndiye kuti zikutipatsa ndithu chithunzi zichonena kuti chikumbumtima chimakhala kuti chilipo chinanso mwina chikokhala chani chimene tikaona umadzidziwa umadzidziwa kuti ine ndine kapena iwe ndiwe pachitsanzo chimene akamba chiso chionetsa ndithu kuti munthu umadzitani umadzidziwa mwini chuma amadzidziwa kuti ndine mwini chuma uja uyo ndi uja amakhala ndine uja Lazaro ovutika komanso china pamenepo chimene chabwera m'maganizo mwanga pamene mafuta zimene chonena kuti mwini chuma sanadandaulepo kuti bwanji ndipezeka kuno adavota madziwa zimene adachita unakapezeke kuvomereza na kumene adalili koma chimene amapempha abale asapezeke pano koma ine kuti nsapezeke pano sanatenepo zimene ndiye amadzidziwa iyeyo minalili koma samamudziwa Lazaro ndithudi chinanso mwina chikokhala kuti chilipo pamenepo chinthu china chimene munthu akamwalira sizimasintha imfa sisinthitsa kokafikira ngati unachita ntchito zoyipa ukamwalira sizisintha umakafikira ndithu kuti koyipa kapena kwabwino malingana ndi ntchito zako chifukwa chake pa 2 Korinto chapter 5 verse yake ya 10 amati aliyense pa tsiku lotsiriza akadzati wauka ndiye kuti akaonekera kumpando wakuweruza ndipo aliyense akalandira zomwe adachita kusonyeza kuti ngati akalandira zimene adachita ali ndi moyo ndiye kuti ife sidasinthetse ulendo chinanso nchonena kuti tikati tione nchoti munthu amene anachita zinthu zabwino amakhala kosangalala munthu amene anachita zinthu zoyipa amakhala kumazunzo zake
pena ndimaganiza kuti inakhala kuti munthu umadziwala kuti iwe ndiwe nde wamwalira sukudzikumbukira kuti iwe ndiwe nde mulungu akakulanga ndikumene munthu ukozomati ndulangidwe fanye chani fase tudziwa chimene ndulangidwira nde mulungu amazilola ndithu kunena kuti munthu akamwalira umakadzidziwa kuti ukamakalangidwa chifake mwina timati chilango chimabwera ifo kuti udziwa chimene wachita kapena palakwika chifake nthawi zina mwina ukakhala ndi mwana akalakwa kamwana kanja umakati ndimenya sadziwe chimene achita masumazizira ndikamenya apo palibe chimene ndulakwandine chifukwa munthu uyu sakudziwa chimene akulangidwira. So tikuona ndithu kuti pali zinthu zina zimene olowa munthu amwalire sizimasintha umadzidziwa ndithu. Chinanso nchonera anthu ena amaganiza kuti munthu akamwalira ndekuti amationatu ena amati ationatu kapenanso mwina anthu amati kunabwera agogo mwina amationatu. Baibulo kuti alembepo Solomo pamlaliki chapter 9 verse 5 amanena kuti amatengera kuti munthu akamwalira sakhalanso ndi mwayi woriona kapenanso kumadziwa chimene pano pachutani chichitikayi ndesangadziwe kuti pamanda paja zipakamati twina moyo ndamene amadziwa kuti nchani koma akufa sazoti amanena kumbali ya thupi la munthuyo kuti silimadziwa kuti pachitika izi choncho zoti munthu akamwalira amabweranso kuno mwinanso mabwera kuti tonoti chiliza amayankhula usiku zimene zijazo sizolondola. Tudziwa kuti Baibulo loti amatha kukumbukira zimene zinachitika ndi moyo koma zimene zimachitika akamwalira sazidziwa ndiye chiliza chimachitika akamwalira komanso tikuona kuti munthu sationa amangokumbukira zimene anachita kale moyo mwake osati amationa panopai. China chimene ndaona chosangalatsa pa imfa nchinthu ichi nthawi zina timakhala ndi nkhawa kuti mwina tikumwambako sitikadziwana tikadziwana suyu wachuma amaona kuti mzanga ujatuyo ndio tanthauza kuti mmene tikukhalira pano kumbali nayonso ya tikakhala odziwana ndithu awana akazi anga wananga koma kuti banja kulibe ena matarati kakwatirana yesu anaka kuti ayikwati uthera pasi pano matika kwakufa ndi imeneyoyo kulibe tikakhangata ngero ndangelo sakwatira kamene mukwatiwa ndife tikakhala ngati ndiwo ndiye tikadziwana koma sitikakhala pa banja ndithudi iyayi apa mwatithandiza kwambiri pa zinthu zambiri zimene timakhala nazo ndikhulupirira omvera ayamba kuiona imfa mwa mtundu wina ayikozekera popeza ikubwera ndithu ndisauke ndilemere koma ndifuna nkafikire kwabwino ndiye ndamva kuti kukafikira kwabwino ndipo kapokha ngati kugonjera kumawandani kumawa mulungu ngati ndikatemba mulungu lero ndiye kuti zidzakhala zoopsa pa tsiku lotsiriza. Palibe zoti mudzasiya ndalama anthu ena akadza kupemphererani ukalipira kwina kwake kuti akazinda izo ayiwale ndipo ndalama zimene anthu abetsa akazotheka akakali aibe pali ndipatse ndalama zakazija afuyo kanya kuti koma sangavomera zalowa business zimechidapita zoona ndithu koma tipetsetse zimene Baibulo ikunena tonse tidzamwalira kwayikiwa kwa munthu kufa kamodzi kena kuchiweruzo kodi ino ifani zakhala yotani. Pamodzi yathu ya lero munali ndine mbale wanu Vinjero Kondwe kuchokera mpingo wa Khristu Bwera 36 komanso monga nthawi zonse namani kamalunje mmodzi mwalaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku mitundu kulilongwe mudzi mwa Sanduliza. Program imene amatipatsira ndali Longosoka Biblical Studies amene sakutidziwitsa kuti longoso lolemba anthu ofuna kuphunzira kumene ku chaka cha mawa 2025 layamba. Mwina ndine, mwina ndi mwana wanu, mwina ndi membala. Imafunika munthu wa membala wa mpingo wa Khristu wamuna ikhaika kuzokhala pabanja kapenayi komanso akhale certificate yake ya form 4. Skulu imeneyi ndi ya zaka ziwiri. Ngati tili ndi funso kapena ndimanga zokhudza skulu imeneyi kapena program imeneyi tigwiritse ntchito nambala imene ipekedwe pa mapetopo. Komanso mwina pali phunziro imene mafuna tidzaphunzitse pa program imeneyi tigwiritsa ntchito nambala imeneyo tidziwitseni. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako
ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona ngopirira. mtima wa mbuye wako, ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona